Kamabhelo langozondo khubona uqondo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa is Monday. Lusuku kanovenkile ke londoda imfutshane. Londoda inamabatha kula venkile yayo bayazi ke abanye ukuba iphi le venkile. Namhlanje ke abantu abahle nje kuba iyi Monday nje lusuku lothengisa. Siphethe ikhombo Isiwasho is something we've been working on and off. Usimane siyenza siyeke sidibanise namayeza kodwa ngoku decide ukuyenza ustand alone. Bakhona ke sesisebenzisile kubo le khombo yesiwasho yinto ingqokelela nje eyenziwe ngezinto ezithengwa ezivenkileni. What it means, wena mntu ke wangena ke kwiVusilanga Academy uyayazi ukuba xa sithetha ngesiwasho sithetha ngento enyangayo efumaneka kwiivenkile zangokokwenu, yinto okwazi ukuyixubanisa uzenzele apha kule khabhathi yakokwenu, ezinye ziphume ekhabhathini yasekitchini, ezinye on your toiletry bag, uxubanise ngokwazi kwakho iziwasho kuphume into ekuncedayo. Ziziwasho ke ezo, yinto yaqalwa kwezi ndawo kuthiwa yintoni, ezicawe zomoya. Ezicawe zomoya zayiqala into eziwasho ngamanzi, zafaka ezinye izinto, kwafakwa zityuwa, kwafakwa zidizili, yayinyuka njalo le nto yaphela iba yinto eninzi. Ufumanise uba ezinye kuphele yiloo nto indinjalo. This Saturday, njengoba sabile Saturday siya kuyo nje, sizabe sincokola zona iziwasho kule academy engu-week number 4 kubantu ke abakule class. Emva koko ke sivule iform for wena mntu ofuna uzofunda ngawo la mayeza neziwasho. Basingene kuyo ke eyona nto bezama uyigxininisa ukubana iziwasho ezi zizinto ezithengwa evenkileni. Akukho kwapise kuthiwa lifutha ekuthiwa liyeza as we know amayeza. Siyenze ke le khombo yesilwane from that. Umbuzo ke ngoku yinto ethi, why sisebenzisa isiwasho against isilwane? Why kukho ikhombo yesilwane eyenziwe only ngeziwasho? That is a question esenzela uba a next person akwazi ukudecide whether yena unida ikhombo as we know it okanye unida this one. Some people have used amayeza for too long. Yabona le nto ifana nedum. Mhlawumbi masime ngedum, thethe nge-antibiotics. If you've used i-antibiotics for too long, ihambe le nto ezi-antibiotics, kuthiwa wena u-resistant, omnye kude kuthiwa u-intolerant. Kude kweli lizwe kude kwakho nekomiti ekuthiwa yi-pharmacovigilance against i-antibiotic use kanye abuse or misuse. Kuba kaloku ku-abuse ezi-antibiotics bade baphela abantu be-resistant. Ngoku kufuneka either konyuswe idose okanye kutshintshwe ezinye asasebenzi at all, most of them. Ipointi ke nasemayezeni kunjalo. Umntu uwasebenzise amayeza to a point apho uresistant ngoku, noba kusetyenziswe iyeza alisamncedi because has overused it. Andizuthi abused or misused, ulisebenzise the right way kodwa ulisebenzise too much. Ngunumber 1. Unumber 2, kukho le nto mntana omhle xa uthakathwe lichule, uthakathwe ngumntu okwazi uyenza le nto, makade ebona inkalamzinzi, igqwirha elikhulu okanye elo gqwirhakazi elinemehlo elinye, elinezinyo elinye, elinempumlo ende, elo gqwirhakazi elilichule elikubethe ngento such that whenever usebenzisa amayeza uvuselela lena yakhe into ayifakileyo. Wena mntu kudala uhamba kosiyazi, you may be aware ngento ethi sometimes xa usebenzisa amayeza esisithunzela le mpundulu, le nyoka, lo thikoloshe, lo mamlambo, loo nto uhanjiswa nayo kuthiwa iyarhoxiswa, iyabhekeliswa, usebenzise wena amayeza ugqibe, ikunike into engangeveki or 2, if you are lucky 3 or a month, iphinde ibuye. Uthi wena hayi amayeza wandisebenzika, hayi laa nto ubuyisebenzisele iyeza iye yawithdraw. That's why apha ekhaya we've got i-cream, so that whenever ibuya le nto ifike use-protected. Whenever ibuya experience ithi ihambe idinwe. Apha besithetha ngawe ke usebenzise amayeza such that kuvuselelwa iyeza ngeli yeza ulisebenzisayo. Unumber 3, bakhona abantu umntu ngokwenene nangokwenyaniso ii-guides zakhe yayingabantu beziwasho. So lo mntu xa simsebenzisela amayeza, andithi xa sisebenzisa iyeza, xa ungenisa iyeza ekhaya uthi bantu abadala nali iyeza endvelolanda kwaBhele, ndiphamse ezozihlweleke ezaziphethe amayeza, eziphethe amagqabini engcambu, ukuthi nazi intonga sebenzisani bantu abadala, ndilwidaba elithile. Aba bantu that you are summoning
have never been abantu bamayeza. Yayingumakhulu othile weziwasho, yayingutata omkhulu othile waseziyoni wayinala ntonga inde yenkcenkce kodwa into lanto intonga ishayinayo. Yayingumzetsisi othile wayinala mvubu wayelisokana. Wayerhasa abantu lo muntu ephethela abantu. Na wena umnika induku ezingamagqabi namaxolo akazuyazi ba what to do. Kanti ukuba simnika iziwasho zintonga zawuzazi, so abanye benu ke umuntu uzawuthi Iyeza limsebenzeli libe lingamsebenzeli nyani. Babe khona abantu bamayeza athi awuzuze kum soze lingakusebenzeli Iyeza ndizawulivula. Yes. Number 4, iziwasho ezingokwalapha ekhaya, we alternate them. Nje we alternate mhlawumbi la intolerance and resistance we spoke about. Ubuninzi bamayeza lapha ekhaya, particularly steam, wash, yayibona, chela, we combine iziwasho namayeza. But to drink, we've always used amayeza exclusively. Unless ba wena sithe ngokube sine one-on-one, we felt ukuthi wena unid ukwenzelwa iziwasho zosela. Omnye umuntu usela because edliso lakhe libotshwe ngezinto ezingafuni Iyeza for the reasons we've mentioned. But again, the main, we just alternate. Namhlanje usebenzisa iziwasho kanye yonke lenyanga, because neyeza eli, if you follow the channel, neyeza eli liyaphunyuzwa abantu abahle. Awubinga umayezeni ukuthi ube nesiyezi kwawena, ube nesithinzi, ube nesichitho abantu bangakuthandi ngenxa ba wena ungumayezeni who doesn't give Iyeza i-break. Number 5, some people abawasebenzisi amayeza, basebenzisa iziwasho. Remember what we've mentioned under unumber ntontoni. Ndiyazi bingunamba bani because le nto yandibhida nam le nto ibhalayo. Sithe bakhona abantu who've got guides ezazi ngengomayezeni. Ii-guides zabo, ogogo babo, omkhulu babo yengabantu beziwasho. Bakhona abantu abaphilayo today abaleqwayo zizinto ezileqa abantu. Lo muntu doesn't want to use amayeza for whatever reason. Mhlawumbe omnye bakhona abangasebenzisa amayeza, masingachaza izizathu zabantu. Banezizathu abantu zongaselubisi, yayibona, banezizathu abantu zongatyi inyama, banezizathu abantu zongaseli utywala. Umuntu unezizathu for loo nto yakhe enesizathu sakhe sesakhe. So abo bantu basebenzisa iziwasho. Then they struggle with izilwane because bambalwa abantu abakwazi ugxotha izilwane ngeziwasho. Now umbuzo uthi kule combo yalapha ekhaya kukho ntoni, intoni ekule combo for ukunceda lo muntu unesisilwane? Eyokuqala, apha kukho Iyeza, ubhele umuntu amayeza, kukho isiwasho sosela. Good drink lo. Yabona ke the difference between amayeza neziwasho bantu abahle, you'll notice ukuthi iziwasho ezi ukuzixuba, because we're talking about izinto zase-shop, you need to have obubuchule bokuzixuba ezi zinto. And ezinye, because ubuninzi they are chemicals, you may not have a good tolerance yezi zinto, so you start slow. Awifani namayeza, amayeza amagqabi namaxolo nengcambu. So xa unikwe Iyeza losela, you start slow, uyu increase ulibona uba ikuphatha njani na lento iselwayo. But what is used phayana zizinto ezingenayo emlonyeni. We don't use into engangeni emlonyeni, but because they are chemicals. Without mentioning imizekelo. Elandelayo ke ekhoyo phayana yinto yokuphalaza, because siyasela sibulala amadliso, we deal with ezinhlanga kudala uziqathulwa ezilapha emzimbeni. Sifuna into ezawutyhutyha igazi eli idi yofikelela nakwendawo ubuqathulwe kuzo, so that zingahambeli indawo. Obviously later sawuthetha nange-cream ephinde ibolise. Le combo is exactly as le combo that you know yamayeza wena mntu uve received icombo yesilwane. The difference apha ziziwasho, and lena is damn expensive to make it, because ento zithengwa eshop ezi ayifani nalamayeza ubhele ofaka ilabatheka ayombileyo, afaka intolwane ayibe next door kuba bebeyomisile bezayisela into enjalo. Kuphinda apha kubekho into eqhumisa, bathi kushunqisa, burning, le nto siyitshisayo ukwenzela uba nezi zinto esemoyeni zihambe, also clearing umoya lona. Yayibona mos, abantwana bakwazi ulala, nawe ukwazi uphupha, nabantu abadala bakwazi ungena, because xa kumdaka sivumelene mos ukuthi abangeni. We also have into for washing apha. Uyabona mos xa liyeza sizawulisowukha, and then xa sigqiba ulisowukha Iyeza uhlambe ngalo. Ziziwasho ezi mntanomhle
funeka uyazi ukuba wena mntu okhe wayisebenzisa le combo, i-application may not necessarily be the same because ezi zinto are not the same, but zenza exactly the same thing. Exactly the same thing. For your information, some of izinto esisebenzise kwezi iziwasho, we've used kula combo yesilwane. We've always used kula combo, but now we took iziwasho, we then added senza lena unumber 5 no number last ke sithe yo unumber 5 lo second unumber last sithe apha we also steam, because kaloku ezinye zezi zinto kufuneka you open the pores so that kusuke le nwebu ulandeliswa ngayo without steaming. Bakhona abantu umntu udilishana nazo ezi problems ezichithwa nezilwane kodwa akafuna ustima, doesn't want to wash, omnye ufuna nje ukusela, omnye doesn't want to drink, ufuna nje ukustima. Yeah, if you insist, we just give you yonke into including lungazuyisebenzisa, and we tell you why is important ukuthi uyisebenzise nale ungafuni uyisebenzisa, and then sikuyeke, the choice is yours. Unumber last ke ile cream enofika ibupaste apha kuwe because sisiwasho mosi esi ezawufika kuwe sikuxelela uba lena is for a continuous application, but apha ekhaya even though lento sithi ngu-continuous application siye sithi don't use it until ube nayo iproblem yesilwane and then start using. We give umzekelo ebantwini abaninzi sithi don't use iyeza lokhohlela ungekakhohleli because you'll never know ukuba liyasebenza. Don't use iyeza le-pain ungena pain, you'll never know ukuba liyasebenza. Wathi xa ifikayo i-pain mhlawumbi le nto ngoku umzimba sewuyikhaba ngoku, that nto besithetha ngayo intolerance. Nantso ke mntana omhle, ukuba uyayifuna le combo ucima mhlawumbi ngakunceda, yafumaneka apha ekhaya apha kwivenkile lapha kwa-my friend. Isenoba mhlawumbi ayizubakho kula online because ispace mose xa this online store you buy i-shelves, that's why masiba ezinye izinto asikwazi usifaka kuphela ispace. We'll see uba sinokwazi ukhupha amayeza athile sinyakathise lena, but wena mntu ifunayo you can send us i-SMS or you can send us i-email. Ungathumela uWhatsApp, uthumela into ezikhawuleze ezifundwe la WhatsApp kugcwele pha. The other problem ke bantu abahle with lo WhatsApp, we also run some adverts. Njengoba si-run i-advert, people when they see the advert they click. Ufumanisibana in 10 minutes there are 10 people who clicked. Within 24 hours we now have 800 messages. Can you imagine going through that? So neyakho ke ngoku i-message izawujoyina laa queue, kanti text yona le nto kuthiwa yi-SMS, old text message yona ziba yi-3 or 4 or 5. Iba ngabantu ke abandithengisela iViagra endingaziwa bayithathe phi inamba yam, that type of thing. Masiyeke ilale ke mntana omhle sidibane ngolosithathu xa siphethe amagqabi namaxolo camakho.